Salut tout le monde. Avant de vous embarquer dans notre aventure à Rabat, laissez-moi vous raconter une petite histoire rigolote. Donc, on avait tout prévu. Le vol, les visites, la découverte du Maroc. Mais c'était sans compter sur Ali, le responsable des billets. Et là, catastrophe. Il confond les destinations et, au lieu de nous envoyer au Maroc, il nous envoie à Makaroko Island. Oui, vous avez bien entendu, une île tropicale avec Des cocotiers, des perroquets et des singes qui volent nos sandwichs. Imaginez la scène. 3 amis perdus sur une île qu'on ne connaît même pas, avec des plages et des cocotiers à la place des souks et des médinas. Alors écoutez bien, 3 amis décident d'aller au Maroc. Les valises prêtes, les lunettes de soleil, tout nickel. Mais devinez qui a réservé les billets? Ali. Oui, Ali, le roi des gaffes. Résultat, au lieu d'atterrir à Marrakech, boum, il se retrouve à Makaroko Island. Des cocotiers, des perroquets, mais pas un seul thé à la menthe à l'horizon. Merci Ali. Hours later. C'est plus tropical que ce que j'imaginais du Maroc. T'es sûr qu'on est au Maroc? Regarde, c'est écrit « Welcome to Morocco Island ». C'est pas le même mot, hein. Hours later. Tu vois ces petits? Là, on est au Maroc. C'est magique. T'es à la menthe, Médina, désert. Et moi, Ali, je bronzerai comme un lézard à Rabat et Essaouira, Inch'Allah. Prochaine fois, c'est moi qui réserve les billets. Quelle galère à cause de toi. Alors, après cette petite incartade à Makaroko Island, on vous invite à découvrir notre véritable aventure à Rabat. Vous allez voir, on a vécu des moments mémorables. Et tout ça grâce à Ali, notre héros malgré lui. Allez, c'est parti.
vous.